Une simple histoire d'amour. Angèle Delaunoy. 4e partie. Des aventures comme celle-là, on en a connu quelques belles dizaines. Je vivais des jours, des semaines et des mois enchantés. C'était le bonheur. Je me souviens d'une journée toute particulière. Il pleuvait et neigeait en même temps. Tu étais venu jouer avec moi dans le sous-sol de la maison. Ça devait être un samedi. Avec les coussins du divan et une couverture, on avait construit une cabane. Et on avait mangé une poignée de céréales. On s'était allongés l'un à côté de l'autre, les yeux fixés sur les coussins, en équilibre instable, au-dessus de nous. On était bien. Tout était parfait. Et là, le plus sérieusement du monde, tu as prononcé ces mots que je n'ai jamais oubliés. Plus tard, quand on sera grand, on se mariera et on restera toujours ensemble. Tu veux bien ? Je me suis pelotonnée contre toi. Et je t'ai embrassé sur la bouche, comme les filles dans les films que regardaient mes frères. Tu as fermé les yeux en soupirant de bonheur. 1 heure plus tard, n'entendant aucun bruit, ma mère nous a trouvés endormis, protégés par les murs de notre rêve. C'était un secret entre nous. Un grand secret. Je n'en ai jamais parlé à personne. Pas même à ma mère. Toi non plus, je crois. Les semaines et les mois passaient. On était tout le temps ensemble. Tu étais là lorsque j'ai soufflé les chandelles de mes 5 ans. Tu m'as appris à reconnaître les lettres et à déchiffrer quelques mots dans mon abécédaire. Moi, je savais mieux compter que toi. Mes frères me montraient les dizaines, les centaines, les milliards de millions. Tu disais que ce n'était pas possible de compter aussi loin. Et que, forcément, ça s'arrêtait quelque part. Tu avais sans doute raison. Cette année-là, on a eu la varicelle, on a eu des poux, on a eu les mêmes rhumes.
On a appris à faire de la bicyclette sans les petits trous. On a réussi à se tenir debout sur des patins et des skis. On a vu les mêmes spectacles pour enfants. On était inscrits dans la même maternelle pour la rentrée prochaine. Cela ne faisait aucun doute, on n'allait jamais se quitter. Les nuages s'accumulaient au-dessus de nos petites têtes, sans que nous en soyons conscients. Un soir, alors que nous étions tous en famille, autour de la table, un gouffre noir s'est ouvert sous mes pieds. Papa nous a annoncé une belle aventure. Dans 3 semaines, juste au début de l'été, on allait quitter notre maison, notre ville. On allait partir dans un autre pays, de l'autre côté de la mer. On aurait la chance d'apprendre une autre langue, de nous faire de nouveaux amis. Papa était maintenant associé de la boîte où il travaillait. Il était tellement fier. C'était formidable, non? J'ai tout de suite compris qu'on allait être séparés, toi et moi. Mes yeux se sont noyés. Je ne voulais pas de cette nouvelle aventure. Papa a voulu me prendre dans ses bras. Je l'ai repoussé avec rage. Je le détestais. Inconsolable. Svartvitt flugslott skogen.